Takhuk Dilip Debbarmani hik nokni ongkhor thangmani 3 tarik 5 mas 2026 ni dino tabuk phano nogo phaiya kho. Kwmanai Sumitra Debbarma mungwi kapjak Sumitrani sajwk tei bwsai hasteni lukurokno sahorkha Sumitrano nugwi tongkhe sahorna bagwi. Phone number 8118911801. Thikana Komolpur bai khopjak Panbua. Nini mano taisa phirogwi mana da muchungjak? Mana khe to muchungo. Hingke nwng tabuk nini mano nwng call khai mara man? Mana phano switch off ta. Hingke tabuk nini ma si kwrwi khe nwng tabuk nini babai tonglai na? Nwng nini mano khatang tongo tabuk haida? Ma jodi phaikha khe kisa kaham khe nukhung khalainani muchungo ta. Hingke phaiya hingke nwng bahai khe? Phaiya khe jodi baba ma tongnai ta. Hingke nono nini baba se taisa hostel ni thangnai ma phaikha sana. Nini mung sakha? Ani mung kha Rosni Debbarma. Tini camera bwskango phai nukjakna nangmani tamo no twi nwng nukjakna nangkha ba tam wngkha khe sai khna di. Ani bihik 3 tarik 5 mas 2026 o robibar phung 7ta o, ang phungo duty thangkha, hingke phaiya kono ang nogo phaimani tei manphiliya, dogo sogo phai manphiliya. Hingke tabuk bo jaga thangkha ang kunu khoj khobor manya, tini budbar wng tong, sombar, robibar thangmani. Hingke nwng tabuk nini bihik kwmao hinwi nwng tabuk lukurokno kok kwcharna muchungo? Kok kwcharo, bono jesa jaga phano jodi nuk thangkhe ani ang number rinai, ani number contact khaina bo. Hingke nwng tabuk nini hik logi song kwmao hinwi norok thana o ba kuno GD entry rok khe khlaijak kha? Khlaijak tongo, bo ani thani copy bo tongo. Hingke police rok tamo sa tabuk sujura? Police rok to tabuk sa location naimani mobile switch bondo ni bagwi kuno mane saimanya, tabuk kok borok ek dui din ni bisingo call detail ta rina kok. Hingke tabuk nini hik ba nwng bai tongmani, kebo bai da thangkha na hinwi ba nini khao uansuk ba kebo chara bai da thangkha na, kuno kebo bai da attack khlaijak ba tamo wngkha na nini khao uansuk sani? Ang to tabuk abo to kunu saimanya, ang sob somoi kam kajo thang, kam khainai borok kam kajo thango. Ang phungo thangkhe sanja rogo somoi phai bo sabung nogo saichung no tongo, cherai ani tabuk class 7 o pori tongo, hostel o pori tongo. Cherai bo hostel o bo saichung chini bo cherai ekjon no, ang abo mane kunu jara no kwrwi boro thangkha na chala bai thangkha na bui bono blackmail khai thangkha na bo bini khud khe je kunu jaga thangkha, ang bo kunu jara no kwrwi ani. Nwng khe tamo duty khlaina thangmani? Ang o DDT spray abo khaina thango, IRS ni. Hingke tabuk nwng lukurokno tamo kok kwcharnai? Kok kwcharo lukurokno abono je ani bihikno je kunu jaga nuk hwnkhe ano contact khaina bo. Hingke tabuk bihikni, nini bihikni ayangni borok rok khai tamo kok ri nono, ayang da thangkha hinwi nwng kok rok da sahal nai kha ba tamo? Borok bo miya ang miya o naitukha, nini Koileshwar hai tei ayang pura guriwi miya naitukha, ayang nugo hinwi bui sama ba ang miya naitukha. Ani bwrwini bini bibi songbo tongo. Bini bukhuk mui song thangwi song, sapung naitukha gari twrangwi song manya. Hingke tabuk nini bwkrajwk bwkra song khai tamo nono tamo sa? Tabuk ani bwkra song to sao je, ani bwsajwkno je jaga ang rohorkha ang bwkra mana nango, ang abo kunu wngya atwi sao. Hingke tabuk nini bwkra song hai rok se sai tongo khe nwng tabuk nini logi sono nwng kari siri nwng se naitugwi pailaiya. Nwng naitugwi se manya hinkhe tamni bwkrajwk bwkrano bong bwsano bahai khe nwng yaphar rwna? Abono ang bo kunu bagmani ya, norok lukurok je kunu jaga phano nuk hwnkhe ano contact khaidi, ang mane nukna nango bono, sakphang bo jaga tongo, saima nango, karon ta bini nokni borok rok ano chabri tongkha je ang jesa khe kari rina nangnai ani bwsajwkno, mohai. Obo bo para o nung mo? Chini bo Panbua. Bo area romjak? Area khai abo chini Halali. PS khai? PS Salama. Komolpur under o na? Nini mung khe? Ani mung Dilip Debbarma. Nini logi soni bo mung khe? Sumitra Debbarma. Bo amchaini? Bo wngkha Khowai Bidyabili.